Horas amanginang, paju panghitamu se di channel YouTube namion. Merahitiaka pikiran nami na mungkin boi mangurupi hita di napatol hason jamita, manang di naparadeho jamita, di partangyangan songoninang di parmingguon siganu minggu. Di tikion naing patol hason nami tu hita pikiran nami na mungkin boi mangurupi hita, taringot tu jamita di partangyangan, ima nagabi epistel di hari Minggu tanggal 21 September 2025. Jala turpukta ima sian Matius onom ayat 25 sahak rodi ayat 34. Duktakas amanginang hujahami turpuk jamita tu partangyangan on manang epistel tu 21 September 2025 on. Oma di pikiran nami na mungkin boi mangurupi hita pa morahok kita di naparadehon jamitata. Naparjulu takasdo tabuto. Di Evangelium Matius dibagi do tu 5 kelompok besar berdasarkan tema pemberitaan na pinatol hasni ibana. Ima naparjulu jamita didolok, napaduahon ima diparsuruon tuaka siseani, napatuluhon ima taringot tu akka perumpamaan taringot tu harajaon ni debata, napaopaton ima taringot tu cara hidup bersama, cara hidup jemaat, napalimahon ima taringot tu jamita akhir zaman. Tu bagasan na 5 horongondo rupani barita na nipatolhas ni Evangelium Matius dikelompokkan. Jala molota parrohahon jamitata berdasarkan tema nakinani, pengelompokan nakinani, ima di kelompok naparjulu, di bagian naparjulu, ima jamita didolok. Molo tataringoti jamita didolok, takasma idauta sada revolusioner haim baruon nanaing patol hason ni Evangelium Matius marhite barita nauli pangajarion na pinatol has ni Tuhan Yesus Kristus. Ala marhite jamita didolok dibuka sada pikiran naim baru. Sian pikiran-pikiran nasomal yang biasa-biasa saja, yang sudah biasa ditemukan dengan satu pemikiran yang revolusioner yang disebut dengan dimensi sorgawi, pikiran naim baru, cara berpikir naim baru na marpardomuan tu harajaon ni debata na pinatol has ni Tuhan Yesus Kristus. Jadi seolah-olah melalui khotbah di bukit kita melihat 2 dimensi ima pola pikir ni haportibion, dohot sada pola pikir nem baru revolusioner, sada hai baruon na luar biasa ima pemikiran berdasarkan dimensi iman. Harajaon ni debata, dimensi iman, pengenalan akan Yesus, pengenalan yang benar akan Tuhan, akan Allah. Sada pikiran na yang baru taringot tu harajaon ni debata. Dimensi sorgawi boi tadok, dimensi iman, revolusi, pai baruhon revolusioner. Di na berhadapan dohot pikiran yang sudah biasa selama ini, ataupun apa yang biasa ditawarkan, dipikirkan dunia. Jadi mangihutusi berarti nadigali di jamita didolok dohot horong na asing turpuk na asing na masuk tu horong jamita didolok ima tema utamanya adalah satu pembaharuan, haimbaruan, pola pikir, way of thinking, cara melihat hidup, cara melihat dunia, cara melihat kerajaan Allah. Jadi kita dibaharui dalam pola pikir, cara melihat dunia ini, cara melihat harta duniawi, kekayaan, pikiran duniawi dan lain-lainnya
dengan sesuatu yang baru, satu ide yang revolusioner, yaitu tentang kerajaan sorga, pola pikir berdasarkan dimensi iman. Tusido umura muse atu satta turpuk tahun, ketika Yesus berbicara tentang janganlah kamu khawatir. Di ayat 25 takas didok dison, alani ido umbahen nahudok tuhamu. Unang hol sohon hamu ho samuna sumarihon si panganon, manang daging muna pasari-sari parabiton. Nda umarga hosa sian si panganon, na umangat daging sian parabiton, janganlah kamu khawatir. Jadi molo tapake do pola pikir nasomal, apa yang biasanya, apa yang ada, apa yang ditawarkan dunia ini, mauldo atusata turpuhon dohot ayat-ayat namangihut. Sebab kenyataan fakta yang ada sangat tidak mungkin untuk tidak mengkhawatirkan masa depan ataupun hari-hari esok. Sangat tidak mungkin untuk menyediakan banyak bekal untuk esok. Hira dang mungkin dang nihol sohon ari sugut. Boidoi berdimensi negatif tong, molo so dihol sohon ari sugut gabe so mangula sadarion. Alai molo dihol sohon ari sugut gabe holan na mangula sadarion mabuk kerja. Alai adok sada tawaran na yang baru, sada pemikiran na yang baru, sada pernyataan yang baru yang mungkin mengguncang, tang si hol sohonon parabiton si panganon tu hari-hari naneng ro, janganlah khawatir. Alai tawaran ini harus dipahami dalam satu pemahaman yang baru ketika orang berada di dalam Tuhan. Tusido naneng dohonon di bagasan dimensi imando tatusi padohanon. Anggo tetap do dalam pola pikir tanah leleng, dan dipai baru do pe pola pikir ta dohot cara berpikir, cara melihat dunia, cara melihat dan mensyukuri rahmat Allah, cara mengenal Tuhan, dan ibaru do pe pikiran ta tung so mungkin do terserap manang tarjalo hita turpuhon. Alai di bagasan dimensi pemikiran yang baru nakin berdasarkan jamita di doluk satu revolusioner, satu perubahan pikiran. Jala mulu takasdo mian di bagasan debata ido persyaratan, maka kekhawatiran itu akan tersingkir. Maka rahasia utama untuk tidak khawatir dan tidak takut menghadapi kehidupan adalah ketika kita mampu berserah sepenuhnya di dalam perlindungan Tuhan. Maka rahasia utama menyingkirkan kekhawatiran adalah penyerahan diri. Penyerahan diri sepenuhnya total dalam dimensi iman yang penuh bahwa Tuhan akan menyertai, Tuhan akan menolong. Urupan ni debata jala paradeon ni debatado pola do diperbandikot Tuhan ta Yesus Kristus rupani diturupuhod doho pidong namar tonga-tonga langit dohot partubuni bunga-bunga rupani. Jadi molo tapadomu musia turpuk tahun di sada posisi antara jamita di dolok dohot pengutusan murid pardomua doonmu rupani pengutusan harus dimulai dengan pikiran yang baru, cara berpikir yang baru, haim baruon, dan pengutusan itu harus diawali dulu dengan menghilangkan rasa takut. Ikon magojo biar ni rohani nasida yang kemudian nantinya mungkin mampu menghalangi atau menjadi penghalang utama dalam pemberitaan Injil. Jadi beres dulu dengan diri mereka. Beres dulu dengan diri sendiri. Selesai dulu dengan diri sendiri dengan kekhawatiran dan segala persoalannya. Maka pengutusan itu akan berjalan dengan baik. Jala tak pahamnya musai turpuk tahun berarti padohan di Yesus di son boido dalam satu pemahaman laho pahoton ha porsionnya kasisiani musai dina laho borhat nasida marbarita nauli. Jadi ahama si buanot tadi jamita di pikiran nami na perjulu haim baruonido. Ido raung benda di bain di topik minggu debata apa yang baruhon ngoluni bangsona.
Haim baruon ni pikiran ni do parjolo. Panandaon nasi tong tu debata. Pangaramution ni debata. Pemeliharaan Allah. Di sido mampu hita asa gabedang holsoan. Di si panganon, di si inumon, di si di pahean nanaing si pakiota. Di sido boy hita makamu liateon nadong jala tetap berpikir positif tu hari-hari naneng roh. Molo di sarihot debata doa sadarion, sarihonon na doa diari marsugut. Jadi dimensi iman, penyerahan diri penuh. Ala taida holsoani PHP gabe patubuhon hamaulon didirita sadiri do. Dang na gabe mangurupi hita. Atong dang adong lapatan na holsoan. Molo mabiar dalam arti mempersiapkan tu hari esok kita atau persiapkan paradema di hari sadarion. Buat carana pasaha dirim tu debata. Marhite pikiran na yang baru, marhite ngolu na yang baru, mubama cara pandakta mernida debata, mernida portibion, dohot mernida arisogut. Gabe terdalani hitama ngolu di bagasan, ngolu nasonang dame lasni roha di bagasan pangaramution ni tuhatta. Ima di pikiran nami amang inang anggiat bui mangurupi hita.